Moses Kunkuyu iye nde akumata kulumbira chekecheke thwa, "Sindikuopa unyolo ine, olo mutabweretsa sizoti ndikuopa iyayi." Kumata kutsimikizira anthu amdera lake, "Musadandaule, zomamangana izizi chanichani, enafe nde mantha tilibe, sitikuopa iyayi, olo mutabwera leroli chani, sizoti mundiopseza zambirimbiri tu." Ino anzanutu akachita zipereka okha uko. Ationa zonoti kwavuta mpaka na apolisi akhuthukira kunyumba kwa makolo awo, akazipereka okha. Muli serious ino? Ayi, tifotokoze motere kunena kuti malinga ndikunotino polisi yatsikira ku chipani cha Malawi Congress Party kuyamba kutapa a Vitumbiko Mumba, kudzatapa Chimwendo Banda, nayenso ndekuti Jessie Kabwila natapidwa dzulo. Zakhalano zili mkamwakamwa mwa anthu, ngakhalenso mamembala ena a chipani cha Malawi Congress Party akhala ndekutino ali thekeneke kuchita mantha kuti kodi ineyo sine otsatira kumangidwa? Pamene patu pameneno Moses Kunkuyu, yemweno ndi MP ku Dedza Mulunduni constituency, ndoti wakhalatu akumayankhula zake kumeneko. Makamaka weekend wakhala akuyenda akuti m'madera aku Mulunduni constituency kumeneko, namathokoza anthu kumeneko, "Zikomo kwambiri pondivotera, he, zikomo kwambiri." Ndetinaonatu makamaka dzana limenelo amakamba zonoti, "Yayi, ndikuwuzeni kunotino ifeyo tionesezoti boma talikwenya pakhosi, mpaka nalipangizi kwaniritse chani, malonjezo chani zambirimbiri." Ndedzulosotu anali kudera lina, makamakatu kumeneko ndi ku dera la mfumu yayikulu Kasumbu komwe ndikudedza, ndi kumapangitsa misonkhano yake, namayima apo kumayankhula. Dalero anapezeka zono toyamba kuyankhula, "Iyayi, boma ziganizo zomwe linapanga, ziganizo zoyipa kwambiri, kubweretsa misonkho, misonkho imeneyo ndona tino izuza Malawi, ilanga Malawi, makamaka amene akugwira ntchito mboma komanso anthu amene amapeza kandalama kochepa. Misonkho ipezeke zono tino ipangitsa kuti no anthu azilephera kuti akhale moyo bwinobwino, chifukwa ndiye kuti katundu akhala odula kwambiri, anthu azilephera kukamfikira. Ndefeyo ngati liwu lono lochokera ku chipani chotsutsa, mbali yotsutsa, sitipanga zachibwana kuonetsa zono tino boma ilili taligwira pakhosi, likuonetsa zono tili kupanga ziganizo zimeneno zingathe kuthandiza chani, kuthandiza dziko, chifukwa imene ndi ntchito yathu ngati chipani chotsutsa. Komanso awapa ndi tikambepo, ayamba kumamanga tsopano, kumanga anthu amene ali kumbali yotsutsa chanu, kuopseza cholinga choti atikhazike chete. Nde ineyo ndikuti akunenetsa panopa chekecheke, ineyo sizoti ndikuopanso zono tikumangidweya, ineyo sindingakhazikidwe chedwe ndipo sindikuopa olo atabwera ndi unyolo, palibenso zoopa chanichani, satikhazika chete amene akunama kwambiri. Akuti kumanga kumene koko akumanga kumanga zifukwa za ndale basi, palibepo milandu yonoti angatimangira pamenepo, ndi zifukwa za ndale, ndiye palibeno zotani zoopazo." Ayi, kuyankhula mwa ma challenge uko ndithudi kumaonetsa confidence kuti at least kulena ake amene ali ndi confidence kumene kwete akuti opanda mantha. Komano abwana, musayiwale zonoti kunalitu Madamu Jessie Kabwila. Iwo atu amati china chake chikangochitika ku Congress, olo chikhewero changochitika ku DPP, iwo mulomo amakhala akumathira. Koma chomwe chinachitika wiki yatha, kunapezeka zonena kuti no a Vitumbiko Mumba anazatapidwa. Atangotapidwa a Vitumbiko Mumba, ndikunazatulukano chi affidavit cha warrant of arrest, ndichimaonetsa riyayi mlandu ulu sizoti kungomanga Vitumbiko Mumba yayi, palinso munthu wina, the other. Kena kuchiwerenga chi affidavit chija chimadzakamba zoti Jessie Kabwila nde the other yo, munthu wina nde Jessie Kabwila. Anali chetecheteto chetechete kuti ali kutino sakuoneka, zii, chete amwene, kukhala chete. Ifo chani? Unyolo unapezeka kuti wanunkhira, zii, munthu osayankhula. Kudzapezeka no Sanderi dzulo, dzulo lomwe lero limene abwana amayankhula awa aja akalonga shawa ije Kunkuyu, ndipepezeka zono ta Jessie Kabwila polisi ili inakhuthukira nyumba kwawo, kudzapita kwa makolo awonso khuthukiranso, kuti mpaka nokha azinyamula akazipereka tokha ku polisi ku Area 30. Ndikumayankhula ponena kuti sizinamveke zonoti no polisiyo kusaka inuyo, koma kungoti zimveke zoti polisi usaka inuyo, ambambadi mbambadi sangayankhule zimenezizi, zimangoona kuphwekatu. Tinazapitako ku Area 24 ku polisi kumene kuja. Apolisi amaphwekesedwa ma guy akavala uniform ija, tikamaonera patali wakhala ulibe mlandu, kumakhala kuaphwekesa. Ah, tinazafika tsopano ku Area chani 24 ku polisi. Takhala pene paja, kunali case ina yake amwene. Tinaonatu nde kuti wapolisi wang'ono tukomata anazakwenya adayi ake trouser limene anagwirire, "Tamatiye kuiwe." Mona munthu amene akugwidwa, munthu uti ndi wamkulu tu, koma wapolisi amene amagwiraye kakang'ono amwene, kukwenya, "Tamatiye, wamangidwe basi iwe. Zona ukasokoneze ma TV anthu apasa ukonzewe, ukasokoneze. Tamatiyeko amwe, tandisiya ndenda, tamatiye uku." Kupita kwenya trouser amwene, mudi ndekuti tasinthiratu ponse paja kuti eh, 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 eh. Koma ndehe mphamvu izo, tikamarire mphamvu uno tsopano zomwe zidapatsidwa mwa iwo, authority ikugwirano ntchito amwene. Munthu ndiukamponya mpaka na mosero mwayiona imeneyo, ndikumangoyankhulatu kunja kuno, "Sitikuopa ifeya, sitikuopa ifeya." Koma kuti papezeke case yonena kuti inuyo ikukhudzani kuti anapalamula Moses Kunkuyu, mapadi sangayankhule zimenezizi, akabisala, achiranso chokedeka ndithu, akabisala kumene apasanso ntchito sa polisi aja kuti akamusake, sangakazipereke yekha ku polisi yayi. Kumangoyankhula ndetu pali zambiri yayi, akutimanga pa zifukwa za ndale. Iwo angofuna tikhazike chete, cholinga tisatsutse basi. Ndale chabe zimenezo ta. Inu mwayiwala mudzi amene mathamangitsira azanu ndi maunyolo, achina gangaraja iya, achina chisa, ndikuyera kuwapanga handiru ma guy, "Tiye, tulutsa certificate yako apa, ndiyabodza, tiye mangeni ameneyo. Ha, uyonso uyo, uyoyo uyo, ha, mangeni, anasowetsa zinthu kuyemana ku housing." Achina jabe fazi mamangidwa mangidwa mudzenu pamene pajapa, mmati ndi chani kodi? Utake zinthu zinzovuta zimakhudza anthu andale, nde mukuona ngati aziganizo zotani? Atimanga pa zifukwa za ndale. Tizingoisiya polisi igwire ntchito, ikagwira ntchito mwachilungamo zimayitanso kuoneka kuti ayi, zotunza chilungamo izo. Akafike ku khoti milandu yawoyo, kumeneko akayankhe milandu yawo, khoti likagamule. Eya, pasalowerepo chipande china chonse, pasalowerepo chani, ndi ikhale no state ndithu. State, tikamati state, dziko, osatinso kunena kuti no chipani cholamulacho ayi, komano polisi ngati institution fande ndi chida cha dziko. Polisiyo igwire ntchito, no dziko versus munthu amene akumangidwayo. Pasapapezeke zoti pakulowano handale chani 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 chani, ayi. Agwire na amenewo mlandu otani? Achimwendo Banda, inuyo tikuganizani kuti mumafuna kupha munthu, anadzasumatu uyu tuyu. Oh, tiyena akumane nazo choncho. Akamakumana nawo mlandu umene uja, kodi muzinenanso kuti nzandale? Avitumbiko akuti mufuna mkasokonesa chachachacha. Te akumaneno ndi polisi imene ilili, atengana apite ku khotiko, pasamakhalenso olowera anthu ena akakuchipani, kaya akuchipani cha DP kaya aku MCP ko, pasakhala zolowerera apa iya. Polisiyo igwire ntchito yake and izigwira season, posatengeranso kunoti chani, osatinso kungoti fans yomwe ili kumbali yotsutsa yokha, even amene ali ku DPP komweko asokoneza atapidwa amenewo. Polisi ikagwire ntchito yake. Tikamatero nde kuti no tikhala tikupatsa polisi ija mphamvu, ndi zimaungati zizi zakutimanga pa zifukwa za ndale sizitulukapo. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo mu comment section, koma mulemezanso maganizo anzathu akuti